Ljubav je smisao života. Pričao mi čovjek za šankom dok cigaru mota. Ljepota njena se ne može sa ničim mjerit, reče mi krvavi oči i rakiju potegi. Zvala se Alma, sjedila je sama, na klupi da se bolje upoznam, prospremio neki fazon glup. Rekao sam joj da je zgodna, ona kaže da me pozna. Ti si Mahir iz 8.2, već te dugo gledam ja. Bilo je 1:30, april 5. i Mahir se sjeti, odmah smo se zaljubili, pred svima poljubili. Ja i Alma imali smo svoje pjesme, svoje priče, pogled u zvijezde i naš grad, sjećam se ko sad. Nikad neću zaboraviti taj miris trave u očima zvijezde kako sjaje. Taj dim cigari, moj izgubljeni pogled. Jednog dana biti ću ti žena, a ti moj čovjek. Konobar daj još jednu, ja izvadi siće, donesi Mahiru piće, da čujem ostatak ove priče. On svoj konjak sastavi i svoju priču nastavi. Rekao, hajmo se oženit, datum svadbe je 3. maj. Na svadbu ćemo pozvat cijeli naš kraj. Tu je bio kraj. Dan prije vjenčanja došlo je do Belaja. Ona bila je kod matere, tamo će dočekati svatove. Umjesto svatova pale su granate. Pobjegla je sa materom kod svoje tetke Fade. Svi znate, bilo je panika spasit živu glavu. Probao sam je nazvati, međutim pukle su veze. Alma je mrtva, Alma je mrtva. To su bile riječi Kreze. Krezo, lažeš. Ne laže Mahire, eto pitaj Alije. Alija, reci nešto. Vidio sam je kako je pala kad je krenula pretrčavati i mrtva je 100% jer ja sam zadnji ostao. Otišao sam za Njemačku i počeo sam raditi i rekao, lakše ću je zaboraviti i malo ću se oporaviti. Dan za danom 12 sati dnevno radio sam vrijedno. Posao i rad samo da zaboravim na rat. Završen je rat u Bosni, to je već stara vijest. Šta ću dole, nemam ništa, već sam sebi život stvorio. Ma hajmo na par dana, moj me prijatelj nagovorio. Došao sam dole, bilo je sve u najboljem redu, dok nisam sreo koga, Alminog rođaka Veru. Gdje si Mahire, gdje si Vero? Evo baš sam sad kod Alme krenuo. Jesi li ti lud, šta me zezaš? Pa Alma je živa, zar ti to ne znaš? Dade mi broj, odmah sam je ja bio nazvao. Rekao, halo, halo, Alma izvini, nisam ni ja znao. Dva sata smo plakali, jedno drugom se jadali. Izvini Mahire, takva je sudbina bila. Nis mi se javljao, udala sam se za kebu i volim ga ono pravo. Hajde zdravo, zdravo, vidimo se sutra. Rekao, šta ćeš sad, hoćeš li se ići naći sa njom sutra? Sjedi, Edo, piti ćemo do jutra. I kapnu suza ljuta.